Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны цымыдисаг, фӕлӕ зӕрдӕйыл чи мбӕлы, ахӕм ӕрмӕг. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг дӕр ӕй ис рахонӕн. Цӕвиттон, Испанийы футболон клуб «Валенсия» кадджын уавӕры йӕ стадионы байгом кодта цыртдзӕвӕн Висенте Наварро Апарисиойӕн. Бронзӕйӕ конд монумент фӕзынд стадион Месталияйы астӕуккаг трибунӕйыл. Цӕмӕн ахӕм кады аккаг сис нӕлгоймаг, уый дӕр диссаг у. Цӕргӕ-цӕрӕнбонты сеньор Наварро ӕнувыд уыдис йӕ командӕйыл, йӕ зӕрдӕ йыл никуы сивта. Фӕстӕдӕр ыл йӕ хъысмӕт рахаттис, йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ цӕстӕй бакуырм. Фӕлӕ афтӕ бирӕ уарзта ӕмӕ афтӕ ӕнувыд уыдис йӕ футболон клубыл ӕмӕ куырмӕй дӕр стадионмӕ цыдис. Иунӕг хъазт дӕр нӕ фӕуагъта. Афтӕ тынг уарзта йӕ клуб ӕмӕ куы бакуырм ис, уӕддӕр иу хъазт нӕ ныууагъта. Ӕппӕты ноджы амондджындӕр та уыд 2004 азы йӕ зӕрдӕйыл хуыд клуб «Валенсия» Испанийы кубок ӕмӕ чемпионат куы рамбылдта, уӕд. Футболист ацы нӕлгоймаджы уарзондзинад дисы фтыдта, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ амӕлӕты фӕстӕ цыртдзӕвӕн сӕвӕрыны хъуыдыйыл дыууӕ ничиуал загъта. Сӕвӕрдтой йӕ, ӕдзух-иу сеньор Наварро цы бынаты бадтис, уыцы ран.